أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, карахь ерг мархий беттан тӀаьххьара кхозлагӀа декъа еза хан хиларна, нийят долуш, Делан дикане сатийса меттиг хиларна, хӀокху деношкахь еш йолу Ӏибадат, Ӏамал эзарнашкахь са а йоккхуш ду аьлла, Дала шен къинхетам сов боккхуш, хӀара хан хиларна, иштта лерина ду вай таханлера къамел дан. Вай толам муха боккхуш бу бохург дуьненна а, эхартанна а. Дийца лерина ма иштта дакъошкахь лерина дуккха а яра вай, кху чуьра дерг хьахийна хила нисло а тарло а хьалха жимма тӀам. Делахь а, хууш берш бу, ца хууш берш бу, кегийнаш бу, ца хууш дукха а. Калдалар хир ду уггар хьалха санна сайна а. ТӀаккха ваьшна девзарг хуу, кегийчаьрга дӀакхачо декхарлахь ду вай. Мархий бутт, дӀадевлла марханаш массеран Дала къобалдойла. ТӀаккха диснарш диканца Дала шен къинхетамна тӀе балхош чекхдохийла могушаллица, ийманца. Иштта и муха боккху и толам боху некъаш, и муха бохош бу некъаш, и куьцаш дуьйцуш, иштта лерина дӀакхачор ду вай, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ТӀаккха хьадис а, суна чӀогӀа даим дукха дезаш хьадис ду, ас цӀахь, вай Ӏедал цӀахь волучу хенахь а дӀатухура, яздо гӀала юккъе, доккха яздой, мохо дӀадоккхий, я наха хаддой дӀадоккхий, ца дезаш берш хуьлура. И хьадис дӀатухура ас, шозза-кхузза а динера ас и хӀума. И хьадис ду, Элчано аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар халаниг а, уггар диканиг а шен дегӀ нисдар ду аьлла. ТӀаккха оцу чу догӀуш хуьлу и дерриге а, ца хууш дерг Ӏамор, вониг дӀадаккхар, вай товса хьагӀо лерина тахана лерина дерг. ТӀаккха юха шен жимачу стаг асхьабе аьлла цо, МасӀуд хилла, МасӀуд кӀант хилла вицвелла со. Массара а дика дахь иштта пхьарс лаьцна, аьлла боху цо цуьнга, ахь дика, массара а вониг дахь, ахь дика делахь аьлла. ТӀаккха цо гойтуш ду, вонаш деш берш хилахь а, хьан бакъо яц вониг дан боху. Вонаш деш берш хир бу боху ду цу чохь. Амма уггар диканиг ду, уггар халаниг ду-кх нисвала а, дуьненахь, эхартахь шен толам баккха а. ТӀаккха дика ду иза хьо тоьлла хиларна, хала ду иза вочу наха хьо нисвала ца витарна. ТӀаккха цу толаманна АллахӀ Дела шен бехкамаш бу, запрет олу, билламаш бу, услови боху. ТӀаккха шен декхарш ду, вайна хаа дезаш. ТӀаккха хӀума ца хаар стаганна шена зуламе ду иза. Амма хаа ца лаар, я дӀадуьйцуш хилчи, къано воккха стаг хуьлу иза, маьждигехь хьехам, имам хьехам хуьлу иза, де дика-вонехь хьехам массане ду. И хьа ца эцар, и дӀатеттар, иза дакъазалла ю. ТӀаккха Делан къинхетамах дӀахьаьвзина ву и стаг. ДӀатоьттуш, хьа ца оьцуш верг. Вай Дала царах ма дойла. Вай Дала дойла, нийсаниг хьаоьцуш, вочунна юхадевллачарах дойла вай. Цунна сатесна мархий баттахь иштта лерина ду вай хӀара къамел кегийчаьрга, дицбеллачаьрга дӀакхачо лерина. Уггар хьалха, уггар дикачунна тӀера пайхамар дӀаваьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр Сиддикъа, масала, оцу толаманна цо дӀахьийтина кост хабар кехатахь далор ду вай. Ша пайхамар ву аьлла, и цхьа каззаб ваьлла, цунна боккха тӀом болуш цу юккъахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀавалале кечдеш долу эскар оцу Персин махка дахийта. Иза дӀахьажо дезна, цо дӀахьажош эскар кечдеш. дӀадахийтина хилла уьш. Юха дона Парсойн махка баханчара Иран юкъа тӀаллера. Геланч ваийтина боху баьччано, амиро хьалхаваьллачо. Важа-м йоккха импери ма юй, иштта дуьхьал эскар доккха ду, шаьш кӀезиг ду, гӀо даийта шена аьлла. ТӀаккха вукханхьа и харц дона стаг сацо дукха до эскар цига дахийтина а долуш, кхин цунна дахийта ницкъ ца хилча тера ду. И кехат хьа а эцна, кхин кехат ца дайта, цо хьадаийтина долу кехат цунна тӀехьа яздина боху цо, исраф ца дан, оцу кехат тӀе. Толам-м Дала Шена важиб бина тӀе а лаьцна лаьтташ бу Къуръан чохь яздина вайга хьа а аьлла. Шу шайн вай даш догӀмашца вай нисделлачхьана. Шуна шаьш деш долу жимачу къине ма хьоьжуьйла шу, и къа жима дара аьлла, шаьш деш долу къа деш верг воккха вуй хоуьйла шуна, шу массочунна тӀехь толам боккхуш дерг шу нисдалар ду аьлла. И кехат дона шега хьакхаьчча, бухахь волу баьчча амир деша а дешна, велха а вилхина, эскарна а деш, и эскар а делхийна, лата а летира, толам а баьккхира цара аьлла. Иштта Абу-Бакр Сиддикъ ву иза, Дела реза хуьлийла цунна. ТӀаккха дикалла цуьнан дийца дуккха а ду. ТӀаккха Ӏумарс цунна тӀаьхьаваьлла, цуьнан белхех цецваьлла. И цхьа йоккха стаг цо лелош йолу Ӏуьйрина иза а яйна тӀаьххьара ваха а кхетта, вилхина боху Ӏумар. Я Абу-Бакр, ма доккха декхар ду ахь тхуна тӀедиллинарг, ма кхочушдалур дац и тхоьга. Ма декхар доьхки ахь тхо бохуш, вилхина боху Ӏумар. Иштта оццул чӀогӀа хилла болу и кӀентий, тӀаккха уьш кхоьруш берг хӀун аьлла, хӀун хилла аьлча, вай паргӀатдовлар ду иза кхераме долу хӀума. Мунепакъалла шайна тӀеларах чӀогӀа кхоьруш хилла-кх уьш. Диъ сифат ду уьш, элчано дийцина вайна ма хаъара, Ӏалайхиссалату вассалам, шегахь дуй те бохуш. Элчан къайленаш язъеш хилла волу асхьаб, цунна тӀе а воьдуш хӀиттина боху Ӏумар. Цу тӀехь яздина мила ву ца дуьйцура ша, мунепаш муьлш бу ала ца бара ша хьоьга, ша ву вац алахьа царна юкъахь бохуш. Оццул чӀогӀа волу Ӏумар кхийлина, иштта асхьабаш дика нах кхийлина бу мунепакъаллех. ТӀаккха ШуӀайб элира цхьана шен хьехамехь, вай нохчех волу оцу дона тайна кӀанта, суна-м мунепакъалла тӀе а догӀур дацара, со-м цунах паргӀат ву аьлла, цунна дагатесначул тӀаьхьа, цунна хаа ду боху Ӏелимнаха аьлла, оцу мунепакъалло цуьнан даг чу шен орам дӀатесна хилар. Цундела оцунах паргӀатвала мегар дац. Иза боккха кхерам болуш хӀума ду иза. ТӀаккха стага, адам, къам оцу Делан толамах юхадоккхуш, цхьа диъ хӀума билгалдоккхур ду вай, хила-м хиъ хир ду уьш. И толам юхатухуш болу, стаг дакъаза воккхуш, къам делахь, къам дакъаза доккхуш, оцу деа хӀуманна тӀаьхьа даьржича. Кураллий, хьагӀ-гамой, дуьне дезар, даржий. Оцу деаннах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадис дош ду. ТӀаккха цо ша аьлла ма-хиллара, Элчано муха аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шу ялсамане дахийта, шуьга алаза, шу нисдаза дош дитина а ца воьду ша шу дӀакъаьстина Далла хьалха. Иштта шу жоьжахатех лардан, шуна алаза, шу кхетоза дош дитина а ца воьду ша, шуьга ца олуш дош ца дитина ша, шу жоьжахатех кӀелхьардаха, Дала цунах лардойла». ТӀаккха кураллех аьлла цо, вайн ма-хаъара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа жимма а мискъал зарратал хӀума даг чохь куралла йолуш волу стаг ялсамане хьожа кхетар яц аьлла. Царах вай Дала лардойла. ШолгӀа хьагӀ ю-кх вай билгалдаьккхина деаннах. И хьагӀ, хьогӀах аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьогӀо стеган дика болх, Ӏамалш ягош, ийманах дӀацӀанвеш ву цо иза, ягайо цуьнан аьлла, цӀаро а хен дечиг дага ма-дарра аьлла. ШолгӀа хьадисехь кхин а ду, шолгӀа хьадис дах ца дан шиъ далор ду вай. ШолгӀа хьадисехь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ирдина долчу ирчу уьрсо месех цӀанбеш болу корта санна, цӀенна хьагӀо, оцу уьрсо и корта санна цу месех, хьагӀо цӀанвеш ву стаг цуьнан дика Ӏамалх, цуьнан дикачу белхах, цуьнан ийманах дӀавоккхуш ву иза. ТӀаккха кхозлагӀниг а вай билгалдинчу деаннах дуьне тӀехлехар, ХӀокху дуьнен тӀаьхьаваларо дӀахадош ву Делах, дикачу некъах, ийманах, бусалба нахах. Хьарам-хьанал дицдой, массо а хӀума дицдой, я шен Ӏамал-Ӏибадат дицдой, цунна тӀаьхьаволий, хӀаллакьхуьлуш ву иза. ТӀаккха дуьне рицкъ хӀун ду? Элчано цунах муха аьлла хьадис ду цуьнан? Дала уггар хьалха чуьркан тӀом а, дош ца хеташ шена аьлла долу хӀара дуьне муха лоьхур ду аьлла чӀогӀа, шен абадин абадаллалц чекхъенна йоцу эхартан хан йицйина. Ма Ӏовдал нах бу аьлла цхьана Ӏелам стага, имам ШафиӀис аьлла ма яц суна иза. БӀаьрг негӀар тухучу юкъана долуш долу хӀокху дуьненах цкъа а чекхдер доцуш долу эхарт хуьйцуш болу нах тамаш бу ша, ма Ӏовдал нах бу уьш аьлла. ТӀаккха муха лоьхур ду хӀокху дуьненах, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, нажас дина жӀаьлеш дицдина цо хӀара. Ткъа дуьне муха ду аьлча, жӀаьла санна ду аьлла цо, хьо шена тӀаьхьавеъчунна хьалхара дӀадуьтуш ду иза. Ахь шена букъ тоьхна, хьо шена хьалхара дӀавелча, хьуна тӀаьхьа дуьтуш ду иза. Иштта долу дуьне тӀех сов дезар вай дайша цкъа а ца лелийна. ТӀаккха рицкъ оьшуш ду дера, доьзал кхио деза рицкъ. ХӀусам ян а деза, тахана говр-ворда меттана ю машен, машен эца а гӀеххьачун хӀума деза. И даккха а вай бакъо ю, вай лела ца даьккхича ца довла. Амма тӀех дерг тӀех ду. Элчано аьлла цхьа меттиг, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана яа хьан доьзалехь напха а делахь, кхача а белахь, кӀел ваха тхов а белахь, хьо кхачаме ву хьуна, ирс долуш ву хьуна аьлла мах хадийна цо. ТӀаккха вай дукха гена дуьйлуш хилча, тӀаккха и дика ца хуьлу, тахана вайна юкъа яьржина цамгарш ю вай бохуш ерш. ДоьалгӀа ю царах дарж дезар, дарже ваха гӀертар. Иза оцу Ӏесалличу дуьне дезарех хӀума ду. ТӀаккха катоха ваха гӀерта и цига. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваха гӀертарг совгӀат бохуш ю, цхьа а ма вахийта иштта цига аьлла. Иштта даржаш берг бу боккха кхерам. Дерриге а уьш шена чулоцуш ерг а Ӏесаллера цамгарш ю уьш, и диъ вай билгалдаьккхинарг. И Ӏесалла ю, цунна ша лело дезарг, шен дин, шен гӀиллакх, оьздангалла цунна ца довзар. ТӀаккха ца довзар бехк ца буьллу вай, вай дуьнен чу догӀуш хӀуманах хууш догӀуш дац. Ца довзар ма стагана шена зуламе ду иза. Амма довза а ца лаар, и дӀатеттар, и дакъазалла ю. Дала букъ тохар ду, и шен къинхетамах дӀаваккхар ду, довза а ца лаар, и дӀатетташ цунна букъ беттар, и дош ца хетар. Кхане теттарца а Ӏехаво шайтӀано. Кханенга а тоьттуш, белла нах дукха бу нисбаларца кешнашкахь, боху Ӏеламнаха. Тахана цхьа де ду хьуна хьоьгахь дерг, боху. Тахана нислолахь. Цундела и хӀумаш вайгахь карийча вайна, тхьайн стагца гамо юй техьа сан, хьагӀ юй техьа сан, цунна Дала делла диканца, могушаллица, рицкъанца, ийманца сайх гӀоле велахь, и соьга ца лалуш, суна ца дезахь, суна цо дина хӀума а доцуш, сан цуьнца цхьа гамо елахь, и ю и хьагӀ. Оцунах хьан цӀанвала веза стаг, я АллахӀ, къинтӀера вала суна, аьлла. Хьан цӀанвала веза цунах, оцу догӀна дерриге а догӀна вай дагара динчу деаннах, цу кураллех, хьагӀ-гамонах, дуьнен тӀаьхьаваларх сов дерг. Жоп сов хир ма ду, сов мел хуьлу. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, миска нах дукха беза шена аьлла цо, уьш цӀена а бу шуна, дика а бу шуна, тешаме а бу шуна уьш, талхийна а бац шуна уьш дуьненан хӀумано, цунна тӀаьхьабевлла. Хьал долчу нахал 40 шо хьалха Дала ялсамани чу а бохуьйтур бу шуна уьш аьлла. Дера, рицкъ кӀезиг мел хилий, жоп кӀезиг хир долуш ду вайгахь. ГӀеххьа долчун тоӀаме хила деза. Ша догӀна сов ваьллехь, гал ваьллехь, тахана нисвала веза, кханенга а ца тоьттуш. Мархий бутт я санна хиларна, вай нисдала лууш боху вай иза, вай нисделлачхьана, толам Делера болуш бу, цо догӀна шена тӀе а лаьцна, шена декхар а бина лаьтташ бу боху вай толам. ТӀаккха оцу дерригенах долуш долу оцу эшамех, Ӏешаллера цхьаъ, вахьа догӀуш дерг оцу нахехь хӀун хуьлу, оцу диъ сифат долуш болу нахехь? Шаьш шайна реза хилар хуьлу цаьргахь. И ша шена реза хилар ду Дала тохар. Турпал Ӏелас, Дела реза хила цунна, аьлла боху: нахана реза хилалахь, нахана гечдеш хилалахь, хьайна цкъа а реза ма хилалахь, хьайна цкъа а геч ма делахь. Хьо хьайна реза хилча бен тосуш яц хьуна и дуьсту шайтӀано. Леза била Дала вай цунах лардойла. ТӀаккха иштта цу тӀера дӀа вахьа дуьйцур ду, кхин а цхьацца догӀна вай гал морзаш нийса доцуш хьалхор ду вай. Самон, ламаз уггар хьалха, амма хьалхалера Ӏамал-Ӏибадат ду ламаз, вайн ламаз кхочуш хилахь, кхин йолу Ӏамалш кхочуш хир йолуш, и ламазаш ца хилахь, кхидерг эрна хир долуш. ТӀаккха и ламаз, масала, ша деш вацахь, дӀадоло деза тахана, еза хан ю, кханенга ца тоьттуш. Ша ледара деш велахь, дуьтуш, деш, дуьтуш велахь, цунах дӀа а хаьдда, гӀарчӀ а кхерастан хьалаца деза и ламаз. Цул тӀаьхьа Ӏамо дезаш ду иза, велла дӀаваллалц. Кечдеш ду ламаз Ӏамо дезаш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера: «Аса ма-дарра дойла аша ламаз», аьлла. ТӀаккха иза Ӏамо деза иза, ирахь муха лаьтта. Бисмил хьалхара, тӀаьхьара дерг, хӀун ду доьшуш дерг, бӀаьргаш мичахь латтор беза, ког-куьг муха дилла деза, массо а хӀума дийцина билгалдаьккхина ду. Ойла а даг чуьра цхьаьна. ХушуӀ олу цунах. И хушуӀ дуьйцуш, Ӏеламнаха яздина жайна ду, 33 бахьана дуьйцуш. И хушуӀ ларна. Оцу ламаза тӀехь, оцу ламаза чу догӀуш 33 бахьана ду цо лардан дезаш. Дала Къуръан чохь боху вайга, ламаза тӀехь шайн хушуӀ лардеш, дог-ойла ю-кх иза, дуьненех ца кхоьрсуьйтуш, дог-ойла. Ламаза тӀехь хушуӀ лардеш берш бу Фирдовсул АӀла олу ялсамане, уггар лакхара йоккха ялсамане йоккхуш берш бу боху Дала. И ламаз нислар, шен хен лардеш, дуьненан ойланаш а ца еш, Элчано аьлла, кхераме хьадис ма ду, чӀогӀа кхеравелла ву со и хезчахьана. Цхьа пхи-ялх шо ду суна и хьадис девзина. АллахӀана оьшуш дац хьуна ахь хьайца къамелаш деш долу ламаз аьлла боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма доккха хӀума ду иза. Ахь хьайца къамелаш деш дерг боху, ахь дуьненан ойланаш еш оцу ламаза тӀе хӀоьттуш, шайтӀан тӀе ма летий хьуна массо а агӀор. Амма меттехь дон хьаладала дезаш ду-кх и ийман. Хьайн доьшуш дерг ойла а еш, цунах кхетам а болуш, и лардар. Кхидолу догӀана 33-ни чу догӀуш долу царах догӀана цхьаъ ду иза. Цул тӀаьхьа Ӏама деза хьарам-хьанал къасто. Хьарам-хьанал вай къастош ца хилчи, и ламазаш довр ду вай, марханаш, кхидолу Ӏибадаташ довр ду вай. Иштта догӀана къасто деза стаг. Бакъо, нийсо мичахь ю харцонах къастош хила везаш ву. Бакъонца, нийсонца хьо вацахь, хьарам-хьанал къастош вацахь, цо тӀаккха догӀана, и ду Дала тохар, Делан оьгӀазло кӀел вахар ду иза. Ца къастийна а тахана, лаца къастийна а тахана, хьарам-хьанал дӀадаккхахь, хьанал дерг хьаэцахь, хьарам дерг дӀадаккхахь. ТӀаккха бакъонца, нийсонца дӀахӀоттахь, олуш волчун юххе, олуш берш дукха хуьлуш бац, дика хӀума цкъа а дац дукха хуьлуш аьлла вай дайша. ТӀаккха Дела гечдеш ма ву, гӀалат ца волуш цхьа а вац, вай Дала лардина пайхамарш а дац, маӀсумаш а дац. Вай галдовлуш шега гечдар дезаш ву ша аьлла-кх Дала. Уьш галбовлуш гечдеш, гечдар доьхуш бацахьара уьш дӀа а баьхна, церан метте кхин галбуьйсуш гечдеш берш хуллур бара ша аьлла. Иштта кхоьллина ду вай, амма Дела вай дохкодовла гечдар дезаш ву. ТӀаккха цунах доьзна ду, адам къинтӀера ца долуш, шена цхьаьнгара цатам хилча. АллахӀ Дела вай къинтӀера волуш, вай муьлш ду къинтӀера ца довла. Цатам хуьлу дерах догӀана, шайтӀан болх бу лелаш, вай гӀийла а ду. Дош даше долий хуьлу, дов долий хуьлу, масане хуьлу цатам берг, вас хилар, дов хилар. КъинтӀера довлуш хила дезаш ду вовшийн, стаг дехча хӀетте-ветте, ца дехча а къинтӀера валар хьуна хьайна дика ду. Иштта догӀана, цу тӀе дӀа зударех дерг жима ала догӀур ду вай. Зударий, Далла хастам бу, дӀакъовлабелларш а бу вай, дӀакъовлабалаза берш а бу вай. ТӀаккха оцу бедарийн меженах Дала ма боху вайга, ша дӀакъовла аьлла йолу меже а маса дӀа ца къовлуш, уьш эхьа а оьхуш лелаш болу зударшна, цара оьхуш йолу меженаш, мешна тӀе цӀе латоза, тӀе кхарстоза Ӏийр вац ша. Дала шен дош хуьйцуш вац ша ма бо, боккха кхерам ма бу тесна. Амма Дала гечдийр ду догӀана хӀинццалц леллехь а, бен долуш дӀалеллехь а, цо шен дегӀан меже дӀакъевлча. Малик санна дӀа ма хӀутту зуда, хаза дӀакъовлаелча. Цуьнга вониг ала даго ма ца вуьту. ТӀаккха шолгӀа догӀана гӀалат ду зударшкахь, масала, цӀийнан дайшна къийсабалар, дуьхьалбийлар, цаьрца нисбала гӀертар, иза вайна чу еана гӀазкхашна цамгар ю иза, дов хьагӀ гамонаш санна. Мегар дац вайна иза. Дала билгал а даьккхина, вахьадиллина ду массо а хӀума. Зудчунна а цхьаьна. Божарстеган доккха сий дина олура баккхийчара, цуьнан шен мах хадор шегахь дитина. Оцу зудчун ялсамани оцу стеган догӀана муьтӀахь хиларца ю, Элчано дукха дийцина цунах. Цундела къийсаяла ца еза, цуьнца дуьхьалбийла ца деза. И зуда дуьхьал юьйлуш, къийсалуш йолчу доьзалехь барт ца хуьлу. ТӀаккха оцу доьзалехь къонах кхуьийла а яц. ХӀунда аьлча да паччахь воцчу доьзал ялсамане яккхалуш яц аьлла ду Ӏеламнаха. И паччахьалла дохош хилча, масал мичара эца деза чохь хьалакхуьуш волу кӀант? Пис ма волаво иза тӀаккха. Оцу зудчо деш ду и зулам тӀаккха. Нийса вацахь цӀийнда нисвала веза. ХӀусамнана Ӏад Ӏан еза, юхаяла еза, Дела гечдеш ву. ТӀаккха вайгахь Дала вайна боккха къинхетам бина, юхадевлча вай гечдеш, вай дохко девлча вайна тӀера къинош дӀадохуш. И къинош Ӏамал меттана хӀиттош, шена лиъча иштта хӀотта а деш, Делан къинхетам бу вайна тӀехь лаьтташ, алхьамдулиллахӀ. Юха и барт боьхна доьзал хилахь, я шина стаг боьхна доьзал санна, барт боьхна ши стаг велахь, кхо де-буьйса даккха йиш яц берда ца воьдуш. Кхин нах орцах бовла безаш бу цигахь. Цара кхийкхале а ца хьоьжуш, барт боьхний хаа доьзалехь шина стаг юкъахь кхин верг орцах вала ваха веза, элчано аьлла-кх цунах, Ӏалайхиссалату вассалам: аша деш долу ламазел а, марханел а, сагӀанел а деза ду шуна аша деш долу маслаӀат, аша берте балош болу доьзал, Ӏехийна болу нах аьлла. Оццул деза ду и, цундела маслаӀат тоба Нохчийчохь чӀогӀа лаьттина ю, Кавказехь цхьанна меттехь хила ца хиллачу кепара. Вай баккхийчара со ца кхетара, жима волуш олура: «ХӀинца тховса паргӀат чу дан бакъо юй вай, паргӀатдовла?» олий. И бохург хӀун дара церан? ЭгӀна стаг вуй, берта вало везаш стаг вуй вай, цхьа а дехьа-сехьа лулахь, вай чу дахалий бохург дара церан. Иштта чӀогӀа сема бара и нах, дика нах бара уьш, шайн эвлаяаш санна догӀуна. Уьш ледара хӀумаш дацара, я дуьненна тӀаьхьа бевлла а бацара, гӀийбаташ дацара царна юкъахь. Хьан стаг дӀавала, тхуна юкъахь ма дийцалахь олий, сацавора цара гӀийбат дан волавелларг. Зударий хьесапехь лоруш вара и стаг. Эхь дара и дийцар. Цундела зударий ца беттабалуьйтура вовшах догӀуна, гӀийбат до, айдит леладо олий. Иштта догӀуна даккхийчу къинех и хилар. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг, маслаӀате дерг дийци-кх вай, дан дезаш декхар доккха деза хилар. ХӀинца вайна юкъахь догӀуна, юха къоман юкъахь барт бохор, иза ца аьлча ца долу, вирдашкахьий, тайпанашкахьий, эвлара хиларх, гергара ца хиларх, цхьа бакъаш детташ, шен ца лоруш, хийра лоруш цхьа хӀуманаш ду. Юха вайна техкина мостагӀчо цӀераш ю вара дешкахь дуьйна вахь. Дикари, абреки, бандиты бохуш, хьалле цӀераш ю вайна цара техкина. Уггар оьзда хилла болу вай дедайша. Царна и цӀераш техкина цара, шайн маршо езарна, уьш доьналлехь хиларна, уьш емал беш. Изза вай церан тӀаьхьенаш вайна а техкина и цӀераш йолуш ю, кхин а сов яхь. Хьалле цӀераш олу, бандит олу, террорист олу, ваххабист олу, такфирист олу, вадон суфист олу. Шайн луъу цӀе туьллу цара вайна, ткъа вай уьш хьалаьцна. ХӀун и цӀераш вай къоман ю уьш? Вай къомо араяьхна цӀераш ю уьш? Я вай къоман, нохчийн къоман маьӀна долуш ю уьш? Я нохчийн къомо шайна юкъахь и цӀераш етташ даьхна ду вай хӀинццалц? Дац, валлахӀи, нор. ХӀинцца тӀаьхьа юкъа яьхна ю цхьайолу цӀераш, вуьш хьалхалера ю. МостагӀчо вайна кочу а йоьхкина. Уьш хьа а лаьцна, ваьш аьлча чӀогӀа ваьш хьекъал дерш а хеташ, цхьа сонта хӀума ду вайна юкъа даьржина. Вай, субхьаналлахӀ, бусалба стаг вац иза. Дала ца боху: «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. ВаӀтасиму бихьаблиллахӀи жамиӀан ва ла тафарракъу». Массарна девзаш аят ду-кх иза. Шу ма къаьстийла, шу ма декъалойла тайпанашка, тобанашка. Шу тасалойла Делан мушах, Делан чухнах, Делан некъах тасалойла шу цхьаьний бертахь, боху Дала вайга. Ас догӀун вирд даккхар я ца даккхар, я сан тайпана хилар ца хилар ду коьртаниг, я сан вирдах хилар ца хилар ду и коьртаниг. Дац дера. Коьртаниг бусалба хилар дац, Дала шу вежарий ду аьлла билгалдаьккхина ду. Дала вежарий ду алар дац доккханиг, хьан тайпана велахь, къоман велахь, вацахь а. Я вирд, ца вирд дуьйцур дац вай, даккхар, ца даккхар. Коьртаниг шахӀадат далийна, ламаз долуш, марха долуш, АллахӀ цхьаъ веш, элча къобал веш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Къуръанца догӀуна, Делан калам хилар дагца къобалдина волчу стагана вай муха еттар и цӀераш? Вай муха къестор ву иза, сох вацара, со санна вацара бохуш, дӀа? Вай ваьш ма ду тӀаккха къа деш дерг. Оцу мостагӀий цара кочу ваьккхина и цӀераш, клише олу царах церан маттахь. Уьш хьа а лоьцуш, вовшийн къестамаш а беш, барт бохош ду вай ваьш. Цунах дӀадовла деза вай. Хьомсара догӀуна махкахой, бусалба нах, нохчийн къам. Иштта кхиберш, дӀадовла деза вай цӀераш еттарх, декъарх вовшийн. Имам ШафиӀи, Дела реза хуьлда цунна, ша санна цхьана имамца къийсавелла боху иза. Вукхо догӀуна ламаз деш ца хилча, цунна такфир деш хилла, аравоккхуш, бусалба дин вац бохуш, бусалба вац бохуш. А ШафиӀичо, вай ШафиӀичо, Дела реза хуьлда цунна, ва ахь муха воккхий цо дина шахӀадат, мичахь хьо олуш хилла? Стагана бусалба чоьхьа воккхуш верг шахӀадат дац ду. Ва тӀаккха ахь мичахь цуьнан шахӀадат муха дой ахь олуш. Иштта дона, ламаз ца дичи а дона, дӀатетташ ца хилла цара, дикачу наха. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: сан уммат дона, ламаз ца деш хир дуй? Хир ду. Къаьркъа молуш хир буй? Хир бу. Зина деш хир буй? Хир бу. Аьшпаш буттуш хир буй? Хир бац аьлла цо. Аьшпаш буттуш шен умматах вац аьлла. Ламаз ца дарх дона, шен умматах ма лерина цо иза. ХӀунда цо ша бусалба а лору, ша къа деш вуй хууш ву иза. Цуьнан даг чохь ма дуй цкъа дона, Дала мукъ лахь, дӀадолор ду ша аьлла. Вай ма лелла ламаз деш а ца деш, аренца, армехь, кхечанхьа, доьшучохь, гӀазкхи юккъе нисъйолу лелаш. Амма вай даг чохь дара-кх и даим, Дала мукъ лахь, дийр ду, цкъа ваха ша дӀадолор ду бохуш. Иштта дона, цу тӀера ду иза, тӀаккха ламаз деш, элча къобалвеш, Къуръан доьшуш волу стаг дона, вай муха тотту, вай муха етта цӀераш, хьо сан вуй, ваций, хьо кхира вуй, хӀара вуй бохуш. МостагӀчо вайна чу яьллина йолу цӀераш, вайна юкъахь цкъа а лелла а йоцуш, вай маттахь цхьа а маьӀна доцуш йолу цӀераш етташ вай бакъо яц, цундела вай вахьйилла еза вай, и цамгар, уггар йоккха цамгар ю вайгахь. Цунна хьадовла деза вай. ТӀаккха хуьлу вайн барт бар. ТӀаккха хуьлу вайн Делера толам, Делера дона неӀарш хьаеллар, къинхетаме. И ду иза. ГӀиллакх метте хьалхадаккха деза вай. ГӀиллакх хьалхадаккха. Дов тӀехьа даккха оларий баккхийчара? Олар деккха. Оцу стагца ахь оцу гӀиллакхе кӀеда-мерза хьо вистхилча, ачо а йоцуш, цабезам а боцуш, херо а йоцуш даг чохь, хьайга санна, хьайн вешега санна хьо цуьнга вистхилча, цо ладогӀар ма ду хьоьга. Дала элчане ца боху Къуръан чохь? КӀеда-мерза хила цаьрца, айхьа олуш долу хӀума. ТӀаккха вай хила ца деза? Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала бохуш хилча, кӀеда-мерза вай аьлча, цуьнан дог делла ма ло, ладогӀар ма ду цо. ДугӀур дац, валлахӀи, вара, ахь кураллица, мел чӀогӀа деши ахь дийцарх, аяташ, хьадисаш ахь дийцарх, цо хьоьга дона, ахь херо йолуш, хьан даг чохь херо йолуш, хьан цхьа дона, ачо йолуш, цо хьоьга цкъа а ладугӀур дац, цуьнан даг чу кхочур дац. ТӀаккха и дӀадоккхуш дерг хӀун ду? Ахь дог хьаделлар, хьо санна хьайн ваша хилар. Хьан вирдий а, даккхарий, ца даккхарий а, тайпий, эвлий ца бохуш. Бусалба хилар, цуьнца дона къинхетаме хьо хилар. ТӀаккха иза хьоьца хьайца хир ма ду хьоьца хьан. Хьо бусалба а вац, хьан ийман кхочуш дац ца боху элчано, хьайн дезарг хьайн бусалба вешина хьо дезаш вацахь. Шу вовшийн дезар ма дац, шу вовшийн дезаш дацахь боху элчано, Далла а дезар дац шу. Далла дукха дезар ду шу, шу вовшийн дезаш хилахь. Вовшийн дезарг, оьшург хьан вешина лууш хилахь. ТӀаккха иштта дона ду иза гӀиллакх, ларам, цу тӀера хьан ду иза. ГӀиллакх йоккха Ӏамал ю, вайн ма хаъара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши пӀелг лаьцна аьлла, уггар диканиг гӀиллакх долуш верг ву аьлла цо, ялсаманехь шеца и ши пӀелг санна юххехь хир ву аьлла цо. Цхьана меттехь, диканиг мила ву тхох аьлча, даим шен валар дагахь а латтош, цу валарна шен Ӏожаллина кечам беш верг ву аьлла цо кхечанхьа диканиг вайх. Иштта дона диканиг гӀиллакх сов дерг, дика амал ерг, и тоьлларг ву аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу гӀиллакхца вай хилчахьана, цо кхидерг дӀанисдеш ду. Цул тӀаьхьа эр ду вай тӀе а олуш арахь берш. Вай къам а кхозлагӀа, деалгӀа дакъа арахь ду вай, тӀаьххьара 20 шарахь арадаьлла лаамаза. Лаамца араваьлла цхьа а вац. Цул хьалха 100 шо хьалха иштта дона аш кӀел ца баха, таханленаш санна арабевлла хьалха дӀабахана нах бу вай. Цхьаберш мотт байна дӀабовш лаьтта царах, Турцехь, Иракехь болчеран вукху оьшуш ду. Аьлча, Сирехь, Иракехь дерш, Турцехь мелла а гӀоле ду, Иорданехь кхин а дика ду вайн ма хаъара. Мотт ларбар царна бен къам а, къомах долу дакъа ларлуш дац. Цундела мотт ларбан беза арахь болчара. ТӀаккха шолгӀа, оцу арахь долу шаьш тӀелаьцна Ӏаш долу пачхьалкхашца ларам хила а беза, церан низам лардан а деза. Цигахь долу Ӏилма диканиг хьаэца а деза. ТӀаккха вай къоман хазал, дикал гайта а еза, тешаме хила а деза оцу къаьмнашца. Церан низам ца дохош, церан меттиг ца йохош, ваьш тӀелацар а хууш, цхьа баркалла даг чохь хила дезаш ду вай цаьрций. Бусалба буй, баций ца бохуш, хьо тӀеваханий церан пачхьалкхе, хьо декхарлахь ву хьо цаьргахь, хьошалгӀахь ву хьо, хьошалгӀахь муха хуьлу хаа ма хаьа вайна. ТӀаккха иштта вай хилча, тӀаккха вайца а ларам хир бу, Делера къинхетам хир бу. Делера къинхетам, толам боккхуш долу кевнаш деллур ду. вай вахьдагардеш дерш вай лардичи, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀучу догӀана ала луур ду вайна дош лардар, дашах дерг, дош деза ду. Дош дохор мунепикъийн деаллах цхьа сифат ду аьлла-кх вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дош дохор. Ахь дош лардеш дацахь, хьох тешам бац, тешам ца хилча юкъахь марзо яц. И дош лардар цемент санна бусалбанех юкъара тешам чӀагӀбеш хӀума ду иза, и тешам болчохь хуьлуш бу барт. И барт бохош бу дош ца хилча, вовшийн юкъахь ларам ца хилча. Цундела дош, дош доцчун дуй, дуй бац олуш ду вай къоман. Шен дош лардан деза. Нагахь санна айхьа дийца дийр дацахь, дош лур ду ала а ца деза, ва хьалха хьехийна, йо-йо дийца а дукха дац, дашах дерг. ТӀаккха дешна хадош бу стеган мах. ТӀаккха даше хьаьжжина, ша дош деллехь, и лардеш, бала а леш лардина а вай дайша. Тахана стагана томанна дош дала ца деза, айхьа дийр дацахь, дийр ду ала а ца деза, хьо гӀур вацахь, гӀур ву ала а ца деза. Цигахь доьналла а хила деза, ийман а хила деза, со вогӀур вац хьуна, сан аьтту кхочур бац хьуна аьлла. И вочунна тӀехь догӀана тӀехӀотта а ца веза кегийчаьрга боху вай. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, аш шайн вешина гӀо дойла дикачунна тӀехь а, вочунна тӀехь а аьлла. Асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, хаьттина боху: «Я РасулаллахӀ, Ӏалайхиссалату вассалам, дика деш гӀо дарх кхетара тхо, вон деш муха гӀо дийр ду оха?» аьлла. И хӀун гӀо ду аьлла, дийцахьа шайна аьлча, Элчано аьлла боху, и вон ца дойтуш гӀо дийр ду-кх сацор ву аьлла. Иштта вашалла хила дезаш, дика ваша мила ву аьлла-кх, дикачунна тӀехь хьо дикачунна тӀе а тоттуш, вочунна тӀехь хьо юха а озош верг. И ву хьан дика ваша аьлла вай Элчано аьлла ду и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хоржийла аш шайна аьлла. Цундела и дош лардар оцу тӀе дӀадоьдуш ду иза. Дикачунна тӀетаттар, дикачунна догӀана стаг тӀеозар, вочунна юхатохар, вай декхар ду иза. ТӀаккха вайна ял ю, вай Ӏибадатах долу хӀумаш ду вай дуьйцуш дерш. Ӏибадат декъ ламаз, марха хилла ца Ӏа, дика хилар, гӀиллакх хилар, тешаме хилар, дош лардар, вовшийн ларам хилар, гергарло лелор, гӀийбат, кхидерг юхатохар, уьш шадерриг Ӏибадаташ ду уьш. Ӏамал ю иза, Дала мукъалахь. ТӀаккха цундела и дош вай лардеш хилча, вайна юкъахь догӀана ларам хуьлу, тешам хуьлу, тешам болчохь барт хуьлу, барт болчохь нийсо хуьлу, нийсо йолчохь Дела ву, Дела волчохь ирс ду, ирс долчохь маршо ю, иштта хоттаделла вахьа догӀуш зӀенаш, вай къоман лардаш ю уьш, вайн довза а девзаш, вай дайша лардина а долуш, синош шайн вахьа а дохкуш дац, шаьш ца кхоош, шайн даьхний дош ца кхоош, лардина ду хӀума, даккхий бӀогӀий ду уьш, лардаш олу царах, основа бохург ду и вайн маттахь. Иштта цу сийлахь лардаш царна баьккхина бу вай дайша шайна юкъа ларам, Делера долу гӀо, Делера болу толам. И Делан толам хьабоьллуш долу кевнаш ду вай дуьйцуш дерш. И Делан толам дӀакъовлуш долу къинош хьахий вай, уьш юхатухуш хилча, мархий баттахь деза хилар. Вай Ӏибадат, иштта кхуьнга сатесна, мархий батта чохь тӀаьххьалле хен чохь ду вай еза хан. КхозлагӀа декъехь ду вай Лайлатул-Къадр буьйса йогӀуш, тховса кхана ю ца хууш. ХӀокху чохь догӀана дийца лерина дара вай хӀара къамел. ЛадугӀарна Дела реза хуьлда, дахдаллехь, къинтӀера довла шу. ТӀаккха иштта лазаме дерг, вайн лууш дерг самонна а, кегийчарна а аьлла дара вайн нийят. Дала вай тӀаьхье беркате йойла, кхаьбна марханаш дӀадевлларш къобалдойла. Буха диснарш кхаба, ийман, тавфикъ, собар лойла шуна массарна а. Вай Дала диканехь вовшахтухийла, ша реза волчу нахаца а, некъаца а нисдойла цо вай. Шу марша а Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.